Ulloqeqqaarsaanit kuttinnermik kisappoq. Iviangi qaamatillit nujalerlugit immukarluni kaffisoortuupput takkukutanersaavoq. Niingeralasoq. DJ Mette Ennek misigivisuuk. Tupaaginnarnak. Timersorit. Isinngitsuurut nipitaahanna atorlugu. Tunngavigit sukkasuumik ingerlaarat. Aperini arpara piareersimavit. Piareersimavit. Qatakullutit. Kingumut isiginngilatit. Piareersimavit. Ingerlaarit. Sikisarlutit nipiluaniippoq. Ilnut. Piareersimavit. Aaptaava allaqitta sulerpit. Nilinngilatit. Piareersimavit. Qaamana ersippoq kiinnannut. Kitaqatigiinneq eqqaamajuminarpoq. Nipipitillit inuttut missaqqissaarlugit inuusarnarsuuvutit nuannaarnermik ingerlaarlutit. Qularnanngilaq kitaqatigiikkit illit imminut takutikkit. Nipiliorfik aaqqissaarlugu. Piareersimavit. Piareersimavit. Qatakullutit eqqarsarnaaq. Piareersimavit. Ingerlaarit nuannaarlutit tamakkiisumik misigisaq. Piareersimavit. Qamuuna ersarpoq taamaaliorluarit. Nipilersuusiaq taanna illit pisinnaavat tamakkiisumik. Piareersimavit. Unippaq. Takutillugu kinguninnuanit ingerlaarit asatikkutillugit allanngorarneq. Qalarpiup tungaanut, saamerliup tungaanut, nipiluinissaqartinnaqanngilaq. Piareersimavunga. Piareersimavunga. Ingerlaarit. Saanerpaamik qatteqqaagit. Kinaassutit takutikkit suli ingerlaarpugut. Ingerlaarit. Ingerlaarit. Piareersimavit. Aamma massakkut. Nipitaahanna atorlugu. Qatteqqaagit. Ersarinnerpaamik. Aa.